de héideag chleachta 20.1. Ok, so taistelíonn sóla agus bard idir bailíoch lia agus sligach. Cóád é idir an dá bhela. Ok, so is féidirling eáil an seo an fad I kilometer agus seo an am agus tá sé ráide AM agus PM. Is féidirling eáil go bailíoch lia an seo ag 9 kilometer agus sligach 210 kilometer, so sin an fad idir an dá balla. It's 210 kilometer. Cén tam a ghabhann Robard agus Sorla haar a chéile. Okay, so when do they meet each other? So is féidirling eáil an seo na sé go hiomlán sa léir. Cén tam is féidirling ghlach leis go bhfuil si just díreach tar éis a 10 a chlog. So is an tam sin ná 10 a chlog is féidirling rá nó just díreach tar éis. 10 ribh nún. Cóád atá siad ó bailíoch lia nuair gabhann siad a chéile. So ó bailíoch lia, tá bailíoch lia ag 9 kilometer, tá siad 160 kilometer ó. Ok, cé aige a bhfuil an mó iompar is tapúil ar bhard nó sóla, so is féidirling eáil gur chric sóla sligach ar dús ribh de Robert bailíoch lia a chrice. So sóla, tá an mó is tapúil ag sóla. Cé na hamna tá sóla ina stad, so is féidir leat eáil cé feic ar an Graif seo, níl sé ag dul éon áit níos cuide nó níos congrí de bailíoch lia, so seo áitmhóna tá sóla ag stad agus an sin an dar áit. So na hamna tá sóla ina stad, tá siad idir 9 agus go 9 trocha, agus idir so an seo sin láthúir tar éis 10 go dtí láthúir tar éis 11. Am siag manlús gach duine ag fágáil stadanna as an áireamh. Manlús gach duine. Ok, so I may just come é seo thugáil mac. So manlús gach duine. So sin luas sin chorm le fad roiinte ar am. Ok, smínig mé ar an tríntáin arís. Ok, so le haig sóla. Tá an fad go hiomlán atá sóla ná. Ok, an uair seo, an uair seo agus an uair seo. Ok, so tá iscin go bhfuil 210 kilometer go hiomlán idir bailíoch lia agus sligach, agus na amananta den, so na amananta go hiomlán bhil sin an am seo, an am sin, agus an am seo go léir. Ok, so fecht tá méid fecint ar an tríntáin seo, agus tá méid fecint ar na línta sin, becheart an éis sin inamh níos cuairmí. Ok, so tá méid fecint ar na línta sin. So cé cóád is a thóg tastal sóla. Ok, so thóg sé idir an 8 chlog agus an 9 chlog, so that's 1 uairchlig. Agus an seo sin 9 trocha. Sorry, sin 9 trocha an seo, so sin 9 15 go dtí a 10 15, so sin 1 uairchlig eile. Agus seo 11 15 go dtí a 12. See, that's 11, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Okay, so sin 1 chlog go dtí a 12. So seo sin lá uairchlig. So we have 1 mód a 1 mód a lá. So sin 210 haar 2.5
uair. So is féidir leat just é sin na chuirteach. So ar the ormhán dó chathair náid roind ar 2.5 agus sin 9.6 km san uair. Agus an sin rabard beag sé fós an fad céine 210 km thar agus an amhan is so sin so le haig rabard seo agus é seo hámanta sin. So idir a hocht go dtí héindeag so sin 3 uair léig agus idir héindeag trocha go dtí hain, so that's hain go le. So sin 10 thar 4.5 arís chuirteach san ormhán é agus sin 53.3 leanúraig kilometer san uair. Sin an luas atá ag rabard.